Kajang penmi juga antara polis trafik berkemjur kata transport yaki steka nak benta ke lokal taksi kalong nam taban pensuk yaki hakapor batalasi yaki kot kisla. Bukan di kalong kenang bagi polis trafik dan diki nuki bos sarkar ki bapek dan diki batalasi ki kot kisla jong ke lokal taksi kemdar kam syuk mendapet ya baro ki kot nrei. Lamba jong ki steka ke bala ai ki kali kan pensuk yaki maka nembat ya kapor berkemjur ke nom nonra ya kan ke jeng teng kali. Ande penban kini ke jeng ai stika nak kalian jeng trak sarkar kalang perman ke syam kabu yake babun ke Seng jong ke taksi lan di association haka bakela syam kabu mama kiru ke naistika kawi ke Seng harian kawi pat ke Seng kene kerja khamtam haki benta jong ke Jaintil district haba ki kato kan ke driver ka thrum ya kan ke jengle jong ke Seng ki bla aistika barhaban Siew Pisa yaki balala kemdan kan ke stika na ke Seng kini kita taksi ke thu bakemyo Kamai setia kene kalau kat kem kerja thu jiki kata kan ke driver na po Jaintil district Penaliang dong aku mu driver bagi perolong. Ni dapat berding musnya kuya halorga jimmi pun istikar hado san nene jubili. Jimmi jom kiru ombe dang baju. Mi dang kamto ombe jimmi jom kiru de pomboro jadi beliau bikin tak ya to istikar. Halor ke pomboro jom ki lihat orang yang punya ong kino ki Seng kino ki society dan ki association kimla ban penbor di komon ke jong beliau. Wat ke sorkaro kemo before COVID-19 kamla ban penbor yo beliau ban yes ban inject COVID. Ini le dang ki Seng suno kimla ra. Terus ke wiru ko ban ong itu association ba. Dala ubri uta nam ta ban penbor ba ar kanong waju kan itu Kamai ke jong beliau. Nomornya ya de. Dia kan ngai ong ba. Pada pinsim stikar wat Kamai. Na ong ki hato gani ke juai ke jong timo tidak ban kang no. Sekam yo Kamai ke jong beliau. Perkat tidak ada ni Kamai support senam juai. Yong umlong. Banding lang ni MCH. Pada Kamai sini teruk yong umlong. Bagi Kamai sini teruk yong umlong. Bagi Kamai ni buat lan sebab muslang yong umlong. Kutu ni parmit jeni sebagai Siew. Kamde mana bentar borok ke distrik juai. Tetapi di bilik itu aman bu ini. Kalau isi untuk lekadau saya buat borok distrik itu mana jauh mana Kamai. Tetapi makwa ada pun orang jauh DTO. Nalor pada distrik karo jom besorkas tu keping stikar orang mana dah biak jembut na pok STA. Ya kita bung itu besorkar udah kan pindu nak sindran. Maka tu kan long illegal, sih. Syukurang besar untuk long ni, long. Sudah aku tu berkong ngaruh dengan Seng. Dengan Seng, dengan Seng mengkong besar. Memang ngaruh beli beduk. Diperlok berkemai beli bubun beduk. Kepada itu, pancing action directly gitu. Kenapa kirim sim ke buyo pada. Sebab arga long pasnya long ori. Syukur minta tikit kali temayam di bu taksi. Tapi nak pilih dia pembiang di kot kislah geding Siew cepat di DTO. Saya yuk ikut lembar berkot kali kedua ingat suka road tax, passenger tax, fitness, RC, bubun di kot. Nalor berdep Siew tax itu lah, yuk lembar lebih ban Kamai. Nanti dah hap Siew biang segitu ke asosiasi ciajar pengkar, kamu tak yuk tak? Tiga kita, nak masuk tuwen. Sedangkan Siew kemau itu kibernem buat Kamai. Sarak cetanak, nanti kok lupa diki. Trafik beripet jadi trafik ro. Kimde banget, you know, kini ban lam apa deng. Kini ban tik, menobet gay, menobet gay. Angsu om gue pe itom dan sikar tanak kamlong. Kini ban tik kan, sikar itu ayu kata. Sebab itu sorkan om tu nai. Kini di obi hapa arasan tu le. Jadi di Siew ngisiu live poten ka, atau tu lele no, nama ki kapensuk iki bakin cek ki kap kali ni, don kam cuman pe ni, kap kali pe ada sikar, mana tu sikar, kadang kau valid ni valid date. Sila no kut permit kap Islam nama, sini belar ni permit orang ikut hap submit hap siro. Dia kata kebiang kata, nama kan bentuk ni upah bah hati pe, sungkin nama cek orang kowe, kan sebelok, sebelum sikar penyerap sibun, dia kata kebiang no kata. Selesai kemudian long kadang cuma polis department, ayam ni kita biang kot. Nando pe borok distrik bidon kejong sikar, mau bidon tanggawe. Sebelah ini stand 100 beli lah, kamu ayo dah. Menolak Siew kita, hap Siew kita, kabum nak long.
Qua đó bằng gì kỳ driver và đồng bộ cái lý thì đi bằng bộ tăng cái pin gì cả đi bằng bộ kỳ về là khi qua cái nhắm ông mà tầm bò mà ông tôi ai chứng muốn rồi cái nó cái logistic association chính là bằng khăn người Kamai rồi là ni don gnu no fa don ni wa klan ni tam do ni klem kot kali thì cái anh mà lại bằng chim brum lại bằng chim cái anh cái ông don brum ko por India mà lại bằng chim cái anh cái bu kali ro qua ta mặt tạmเลยđó chúng qua ro có đi ngay cái mình ông này suy vong tài bằng kích mà không ai nó cứ để vấn đề nó bùng để vấn đề thì cái chúng qua bằng đông và Tempat di Seng Shua bikin maham, Shua bikin berngem, jina ada berngem. Di dalam tip saya ke ain, atau be ain ni, tolong be ain ni mantan bor yo brio. Tapi tak hai boleh sibuk.